Wszystkim bardzo serdecznie, tutaj Kasper. Jak pewnie mnie widzicie, to znaczy, że była bardzo długa przerwa. No i co powiedzieć, miałem wakacje. Ale wróciłem i jestem znowu na Śmieszkowe TV. Pewnie większość hejterów się smuci w ten sposób. Ale za tym, z tego powodu, że wróciłem, będziemy robić sobie unboxing tej paczki, którą kupiłem za 700 zł. Pewnie zapytacie się, skąd ja nagle miałem 700 zł? Ja już wam mówię, ponieważ miałem te 700 zł, ponieważ jeśli ktoś zbiera w rok, to bardzo łatwo też uzbierać 1000 zł. Więc zatem, nie przedłużając, zaraz pojawią się tutaj rzeczy, które tam znaleźliśmy. Ponieważ nie chcę pokazywać wam, jak to odpakowaliśmy i wyciągaliśmy. 3, 2, 1. W sposób na tym ładnym takim jakby stoliku pojawiły się wszystkie rzeczy, które były w tym pudle. Szczerze jestem bardzo zdziwiony, bo za 700 zł taki monitor mieć to naprawdę piękna akcja. No i te wszystkie rzeczy będziemy oceniać ładnie. Jakby co, nie obraźcie się, ale niestety musieliśmy, jak po otworzeniu tego wszystkiego było zdziwienie, była reakcja z kamerzystą, ale musieliśmy niestety sprawdzić te wszystkie rzeczy, czy działają, czy tak, bo jakby nie działały, to byłaby trochę tak lipa na filmiku i by wszystko poszło, no wiecie, no poszło się rąbać, no więc tak. Albo najpierw powiem w ogóle, jakie to są firmy. Więc zatem pierwsze co mamy, to jest monitor firmy LG, no i jest to firma LG, model to nie jest nieznany. Następne co mamy, tutaj mamy myszkę z firmy Junkei, mogę to nazwać Junkei, nie wiem, słuchawki z starej, ale dobrej firmy Philips, no i VR, który mamy z firmy, nie widzę, przepraszam, VR Sense, coś tam nie wiem, no i jest to VR 1, no to zatem zaczynamy i zaczniemy od myszki. Dziś będzie myszka firmy Junkei. Firma, chyba dobrze ją wypowiadam. Jest to myszka dosyć nowa, bo ma ona tutaj takie coś, gdzie możesz włożyć sobie zawsze ten mały dzyndzek, którym podłączasz, znaczy te USB. No i nigdy to się na przykład ci tak szybko nie zgubi, jakby to było w przypadku zwyczajnej myszki. Więc to jest jeden z jej plusów. Zatem drugim plusem na dziś jest jej, jakby to powiedzieć, kształt. Ma bardzo ładne ukształtowanie, bardzo ładnie się profizoruje w ręce, no i można bardzo szybko na niej grać. Laser działa jak najlepiej, tylko że nie działa niestety tak jakby się, na przykład moja myszka Genesis, którą zaraz wam pokażę. Więc jak widzicie, moja myszka, która tutaj jest z firmy Genesis i nie jest niestety bezprzewodowa, ale sprawowała się bardzo dobrze. Z tego powodu bardzo mi jej się podoba, ponieważ ma ona przycisk na zmienianie jakości, no i też te strony, no wiecie, te przyciski, które zmieniają stronę, na przykład w waszym przypadku albo czy kogoś innego, albo w innych myszkach w przypadku, nie mówię waszych, bo możecie mieć lepsze, no to na przykład w innych przypadkach musicie na przykład wchodzić na stronę i klikać tam, jakby to powiedzieć, taką strzałeczkę na pulpicie, a tutaj wystarczy tylko tymi dwoma przyciskami operować. Freak show, turn the club to a freak show, turn the club to a freak show, turn the club, yeah, we turn the club to a freak show. Zatem tak, moja myszka ma silny laser, tak silny, że można nawet ją zobaczyć na monitorze, jak się porusza, nawet nie przyciskając do dna. No i możemy dojść znowu do tamtej myszki. Więc teraz przejdziemy do wad tej myszki. Jeśli chodzi o wady tej myszki, to pierwsze, nie ma przycisku czułości, nie ma przycisków zmieniania stron. No i niestety bardzo szybką czułość myszki, z tego powodu porusza się monitorze wręcz prędkością światła i jest bardzo szybka, powiedzmy. I to jest jedyna jej taka wada mocna. No i to jest chyba wszystko, bo to nie jest myszka gamingowa. Jest to myszka dla takich osób jak ja, że na przykład jak chcą oglądać, na przykład będąc na takiej kanapie z komputera, to mogą sobie taką myszką operatować strony. Więc teraz możemy przejść jedziemy do naszego VR. Jak widzicie, to jest telefon Samsung, kamerzysty, bo naszym nagrywamy. No i pokażemy mniej więcej, jak ten VR się sprawuje.
Jeśli chodzi o VR-a, kosztował on chyba 100 ileś złotych. No i jest bardzo ładny. Jego zalet ma on na przykład, no jakby to powiedzieć, no nie jest on taki bardzo dobry. Jest taki zwyczajny chyba bym powiedział. Tutaj na przykład mamy taką tabelkę, do której wkładamy telefon. Kosztował on chyba 160 zł. Na przykład tutaj wkładamy telefon. Kiedy go już włożymy, wkładamy go do VR-a. I mamy na przykład tutaj go. Nie jest niestety on jeden z najlepszych, bo na przykład nie można odpalić go w środku. Musisz go odpalić jeszcze przed użyciem. Telefon. Ale on ma też, jeden jego zalet, ma chyba ustawiane bardzo te okienka, które chyba wszystkie VR mają, ale jest on jeden z tych zwykłejszych VR-ów. Jak widzicie, tutaj mogę ustawiać sobie. Mogę stwierdzić, czy ma być bliżej, dalej, na które oko. No i jakbym powiedział, VR w moim przekonaniu jest taki średniej, bo nie jest taki za bardzo dobry. Więc zatem przejdźmy może teraz do słuchawek. Dobra, przejdźmy do słuchawek, którą będziemy oceniać. Oczywiście nie oceniam od 1 do 10, oceniam średni, dobrze, najlepszy w ogóle. Możecie się strzelić. Mamy tutaj słuchawki firmy Philips. No Philips, chyba znana dobrze firma każdemu. No chyba, że nie, gimby znają. No i na przykład ta firma Philips jest dosyć starszą firmą według mnie, ponieważ mój stary monitor jest z tej firmy. Ale jest ona też, jeszcze ona produkuje wszystko i w ogóle. Więc przejdźmy do zalet i w ogóle wszystkiego tych słuchawek. Ma ona gąbkę jak większość słuchawek, przez to fajnie się ją ubiera. Ma ona przedłużane, jest ona przeznaczona do ustawiania własnej głowy, więc można bardzo prosto ustawić sobie takie słuchaweczki i dobrze nawet je mieć, nawet jeśli się ma okulary. Więc za tym takie słuchawki. Mam też gąbeczkę jak większość słuchawek tutaj na powierzchni ucha. Jedną z ich wad jest na przykład rozdzielający się kabel. Taki kabel na przykład jak sprawdzałem przed filmem, tam mi się trochę rozerwało. Jest bardzo słabego materiału, przez to jak widzicie można go tak rozerwać. Tutaj jest taki na przykład ślad, widzicie? No i kabel się rozrywa niestety z tej gumy. Jakby na przykład kabel był z takim, na przykład wełną, ja bym powiedział wam, że to niekoniecznie wełną, ale takim bardziej dobrym kablem zrobione, to może by się nie rozrywał. Ale ostatecznie myślę, że słuchawki są bardzo w porządku, dobrze się ich słucha i przejdźmy, ale jeszcze zanim przejdziemy, to powiedziałbym ich cenę. Według mnie kosztują one około 40, 50, 60 zł, ale raczej tak z 40. Granica tolerancji. No i przejdźmy do, chyba teraz będzie monitor, więc przejdźmy do gwiazdy naszego programu. Więc zatem witam Was po tej przerwie. No i przechodzimy do naszego faworyta, czyli główny komputer. No znaczy, no wiecie, to jest monitor, tak, monitor OLG. No i o dziwo znalazłem go na Allegro. Kosztuje on mniej więcej 635 zł. No i mimo tego, że tyle kosztuje, według mnie nie jest on kompletnie warty tej ceny. Według mnie powinien kosztować około 1000 albo 700, ale niby tyle kosztuje. No i jakby to powiedzieć, ja wam już mówię, jaką on ma długość. Ma on długość 60 cm. To jest długość, a więc szerokość ma on około 28 cm. Z dołem ma on prawie 40, czyli 39. Taka jest jego długość. I tu mamy jego wszystkie zalety i mniej więcej tak, jak to powinno być. Stan niby jest nowy. Nie wiem, czy on jest nowy, czy jest używany, bo był zobaczyć, ale zobaczymy. No więc zatem tu możecie zobaczyć wszystkie jego tutaj zalety, jak mniej więcej on wygląda. No i co on tutaj jest podane. Jeśli chodzi o komputer, jak go sprawdzałem, naprawdę ładny. Tylko jego jedyną wadą jest to, że jak na początku go podłączacie, to
pisać głosu tutaj z kamerzystą trochę tutaj próbowaliśmy się, ale w końcu okazało się, że z tyłu monitora są tutaj takie guziczki, takie, no jest tam podłączenie na głośniki, żeby później on wydawał głos. No i wtedy dopiero zaczął ten głos wydawać. Kto ci to zrobi? Kamerzysta. Dokładnie, kamerzysta wszystko zrobił. No i tak sprawuje się monitor. Kosztuje on 635 zł na Allegro. Nie wiem czemu dostałem za 700 paczkę. No i tak wygląda on. Zatem może przejdźmy do końca tego odcinka, bo ocena za tego brata jest wystarczająca, bardzo celująca, bo bardzo dobrze się zrobił. Więc zatem widzimy. Only way to sign this skid it. Hopping off the rate for skid it. Smashing on it.